por mira den e veredicto aki cuanto ontheffing a wordo duna, caminda cu tabata paga pa hay un ontheffing pa asina por importa trahadornan estranhero pa e cuponan di trabou cu abo Arubiano of abo Arubiano nobo, esta un hende cu un permiso ya caba kinan cu tambe ta sin trabou, por a ocupa mas di 2000 cupo di trabou, sin conta e famianan cu tambe bin a wordo perhudica. Pa nos tene esaki cla, e mancha ki ta colga riba avp y Mike Eman awo kier purba di troce e berdad, pero ta na nos si pa por splica e pueblo kico exactamente a pasa y pakico e veredicto aki ta asina pisa y ojalá cu nunca mas esaki mester ta un les pa cu ningun politico esaki por sosode den futuro. Y esaki a causa den nos hobennan na cas, abo mayor sigur bo tin un hoben na cas cu no tin trabou, un desempleo di casi 20%, e maneho desastroso caminda un minister a traha un cas cu placa cash, a paga credit cards, a cumpra joyas, a instala airco cu placanan cu e tabata ricibi momento cu e ta tuma placa pa haci fabornan den magnitud aki. Con ciudadanonan siguiendo den e discurso di Mike. Mike a bisa nos a laga boso cu un pais cu su economia creciendo na 2.3% di su GDP. Mesun momento cu Mike bisa esey, nos mester coba mesora den e Statistical Digest di Banco Central. Esaki ta data na 2017, momento cu Mike ya no t'ey mas, porque el a baha for di gobierno. Y ora nos mira e real GDP growth, e crecemento economico cu Mike ta papia di dje, pasobra el a usa teoria di Paul Krugman, malgasta placa di bo pais, inyect'e pasobra esey ta causa cu bo ta bay pone bo economia crece. Resultado final di Mike su percepcion, e placa cu el a duna Paul Krugman y otro amigo pa idea aki, na 2015, por ehempel, un crecemento economico di menos punta 4%, negatief, ke men no ta tin crecemento. Na 2016, igualmente, 0.1 minus, no tabata tin crecemento, ke vision di avp, ke vision di Mike. Anto na 2017, apesar di un aña hopi duro, berdaderamente, y nos ta sincero, y pueblo por wak e bek, ta tin un crecemento di 1.2% y no 2.3 cu Mike a sinta gaña pueblo mediante nos periodistanan cu ta haci trabou aki pa hiba informacion n'e pueblo den e creencia cu un lider ca causa un desaster n'e pais aki ta papiando berdad y ta resulta cu no ta asina. Esaki ta E Arubiano, bo website.